Jaipong Silabor ahavar Sikari Ingti pathu aklam along KKSA kangdang amei kangni. Jaipong Silabor ahavar KKSA meiphu Bikrom Tisso chunbang Premson Ingti alanglitum chepatirpisi Sikari Ingti pathu aklam along Paipai niphai 25 arni Karbi Kurusar Chingrum Amei kangdang amei ingnisi Karbi aron barim adhorom anim rokom ajutang jubat koson pensi kepangtang nangjima aputhak Karbi Kurusar Chingrum Amei meiphu Dhonsing Teron Pongsi kongchunbang Welson Tisso atum aphan man pen alohi chephasi Karbi Kurusar atum kosonsi se karkli kaphejo ahut klem kedam nangjima aputhak ta Kurusar atum aphan bidi sore chethan chepare tekang. Lapen Kurusar atum kedo kethak jahemtun letho seta prapjin pen kekimji aphan ta un-an nangcherap chetodunpo pusi KKSA chunbang Welson Tisso lamchak kachechak tekang abirta News Fast Karbi Anglong asahem along birta nangpale. Tangte KKSA chunbang Welson Tisso kaningje alamthe le arju-ik sinang. Ethe ni ethe na, alangli ba chingrum alo neli amei jok lo. Si nelitum president secretary, halangpi arum Karbi Langpi, hala non Assam Gramin Vikas Bank pu arum si KKCA ke amahang kapathek lo dak arum lo masi. Lasi laso KKCA amahang kapathek ke mondir sang chelang damai pu aphan kali. Kristan dunoi pu aphan kali, Lokhimon dunoi pu aphan kali. Methang Karbi adhormo kur kangthim, khai kangthim, chechini ma chechinine ma, la itum kurusar do-an chingrum nang, lungsim rong ko nang pusi kurusar amei keseng. Lasi, Ru Rangsina Sarpo Lutu na kuru akumli na kengri si, lama akengri KKCA amahang pathek damsi, Recho Pinpo Habe Rongri asar Bophong asar song bang do-an, phapet si seme deng rapet lo, Ru Rangsina Sarpo akumli na kengri lo. Si Pinpo atum, Arnam Pharo atum, pini pi apotsi kurusar amei seng nangkok lo. Si charkli lo sang lang lo, kokan me ma heno ma ok cholongpo bas chekak pun da kali la. Bang Jerusalem pen adak Karbi Anglong along ta church room suri si nangkimdetlo, konat tangka. Malo katar itu chinidunde. Mondir anta ladak Ganesh Mondir, Hanuman Mondir, Vishnu Mondir, Brahma Mondir, Monusa Mondir, Kali Mondir, Suni Mondir, 33 koti devota mondir ta dak nangkim ya. Nangkimchot, nangkimchot, Lokhimon apai nangkimthi. Karbi pupo, nim rokom bang nangtharlo bom. Ahem arit alongle phelang abuson nangchelar bom. Kekon ke sangti mili ajo alangroi adungsi itum ke kedodun ma pu. Lang kethe prai tin pani chikdun. Kangen dulu itum ke. Lasi pu atum Arnam Pharo atum. Pini KKCA Jaipong havar amei atum pen tame, seme deng nangpo, non non suri pen ke aron barim chepaklar jil pen, pen tun arlo kuru atum pen chiklo jon vang, saphong chethanpo pu seme dun nangji. Non lahai osomar atum pen modak sa nangkiru nangkethai ariso ejang atum pen pechenglok la atum aphan nangketha. Itum Karbi, khai kangthim, kur kangthim, tang kangthim, sap kangthim lo, Arnam amen song ko-an do pu arjutha. Adi kachikor mana behini avelo. Kathilrak lo Arnam alam le karjulote. Sita po atum munthi damtha, tarlip damtha. Hala Christian atum ke amahang thek pen lam thek charlilote praise the Lord. Lokhimon anta phu Lokhimon. Ha ISKCON anta Hare Krishna. Sonsi bang ke chethan bomsi. Arloso non pinso non ta bang ke nangchingthur musi, nangklar musi, nangthek musi, nangre musi. Si po atum. Ilitum aphansi songsari chomen puthe kangtang niphu inglong kiri Arnam Pharo ladak Salobor Than aroi ajeng Arnam ta khai kangthim nangkeho. Komane a, mi atum dum debe keche kebe atum le Karbi pu nangkir kali. Lusian otang songsari cho Hemphu pen nangketoi Mukrang aphansi gur pamatha hosi Karbi aso Karbak aso pusi kipu. Mukrang si ningje, Hemphu si ketha, songsari cho si nangketoi. Si itum kurusar amei klemlo pute kopilo ale kedo ke. Kechengsi, KKCA havar amei along hemtun kimpo bang pharo isi jangdorve. Chiklo jon vang porom puthi kechethan aphan. Lake isi ale lo. Hini abang ke kurusar ko-an ma kedo, kurupi ko-an ma kedo, lote pamon ko-an ma kedo, charhepi, rantini, mitini, ubok, baroi ko-an ma kedo. Latum aphan chiklo jon pen nangkethan asap apot ningkan isi lo tangte pe kangthir, ri kangthir kipi, tipu chera kipi. Hala helo KKCA pen kacharli atimo kepaplang.